Gracias por visitar nuestro canal, le recomendamos suscribirse, para que esté informado, con todo lo relacionado con la salud y la nutrición. Aquí encontrarás remedios caseros, medicina natural, las propiedades de las plantas, frutas, y remedio eficaz, para dejar de roncar, fácil y rápido. Los ronquidos ocurren cuando aparece un flujo irregular de aire causado por algún bloqueo como la obstrucción de las vías nasales, la inflamación de las amígdalas, congestión nasal, grasa acumulada alrededor de la garganta o el sobrepeso de la persona. El ronquido es más un problema social que afecta a las personas que están cerca de ti cuando duermes. Los roncadores tienen, al menos, alguno de los siguientes problemas. Bajo tono muscular en los músculos de la garganta o de la lengua. Unos músculos flojos producen que la lengua caiga hacia atrás y que con los músculos de la garganta colapsen las vías respiratorias. Esto ocurre cuando el tono muscular de la persona está muy relajado por el consumo de alcohol, medicamentos o drogas que causan sopor. Pero también ocurre en algunas personas cuando se hallan relajadas en las fases de sueño profundo. Un excesivo desarrollo de los tejidos de la garganta. Las amígdalas grandes o las adenoides desarrolladas excesivamente, vegetaciones, por ejemplo, son la causa de los ronquidos en los niños. Las personas obesas igualmente sufren un incremento en el tamaño de estos tejidos. Igualmente, aunque menos frecuentes, los quistes o tumores pueden ser también factores que originan los ronquidos. Una excesiva longitud del paladar blando y de la úvula. Un paladar grande puede convertir en angosto el paso entre la nariz y la garganta. Como el paladar blando cuelga sobre la entrada de las vías respiratorias, actúa como una válvula de flujo y cuando se produce la respiración relajada contribuye a la rumorosidad del ronquido. Una úvula igualmente grande agrava el tema. Obstrucción de las vías respiratorias nasales. Cuando se padece una obstrucción o un bloqueo nasal es necesario efectuar un esfuerzo para inhalar el aire a través de la nariz. Esto crea un exagerado vacío en la garganta que se convierte en un colapso de parte de las vías respiratorias y empuja los tejidos blandos hacia la garganta. Por ello en infecciones virales de la nariz puede aparecer el ronquido en personas que no son roncadores habitualmente. También esto explica la razón por la que determinadas personas solo roncan durante la primavera, alérgicos al polen. Igualmente, las deformaciones del tabique nasal son una causa habitual de obstrucción al paso de aire y se puede producir el ronquido nocturno. Si quieres dejar de roncar, te tenemos un remedio muy efectivo que te ayudará a acabar con los ronquidos, es totalmente natural y los ingredientes son fáciles de conseguir. De verdad que vale la pena probarlo. Ingredientes. 2 cucharadas de pulpa de aloe vera, se obtiene pelando un par de ramas y sacando con una cuchara toda la pulpa del interior. 1 taza de agua natural. 1 cucharada de miel de abeja. 1 cucharada de jengibre fresco bien picado. Algunas hojas de eucalipto. Preparación y consumo. Pon a hervir una olla con agua, una vez que esté hirviendo agrega las hojas de eucalipto y el jengibre previamente picado. Déjalos hervir durante 5 minutos y apaga el fuego. Ahora deja que se enfríe un poco y bebe la infusión obtenida. Espera 10 minutos y ahora toma la cucharada de miel junto con las 2 cucharadas de pulpa de aloe vera. El secreto para que funcione el remedio es tomarlo media hora antes de irte a dormir. Esto ayudará a evitar los ronquidos y que puedas dormir tranquilamente. Este remedio es de ingredientes 100% naturales y puedes tomarlo diario, no tiene efectos secundarios. Recomendaciones. Evitar la vida sedentaria y realizar ejercicios diarios. Evitar el uso de tranquilizantes y antihistamínicos, antes de acostarse. No consumir bebidas alcohólicas antes de acostarse. No realizar grandes cenas antes de acostarse. Evitar el cansancio excesivo. Dormir preferentemente de costado mejor que boca arriba. Colocar la cama inclinada, levantando la cabecera. Procurar que las personas de su familia se duerman antes.
En todo caso los grandes roncadores deben de realizarse un estudio médico, de su nariz, boca, paladar, garganta y cuello. Como siempre, esperamos que hayan disfrutado de este artículo y no olvides compartirlo con sus amigos y familiares. Suscríbete a nuestro canal. Muchas